بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين Kamani ti ni pun kandi ti Arba'una Hadith la, ti kana ti kpela zuŋɔ hadisi shɛli din pahiri pihitanaayi, Al-Hadithu Thani wa Thalathun. An Abi Sa'idin, wai bɛ deei lahabali Seeru baaba sani, Sa'ad ibn Malikin, a bi mi o, ŋuni n-nyɛ Sa'ad Maliki bia, bun Sinan, a bi mi o, ŋuni n-nyɛ Sinan yaaŋa. Al-Khudri, ŋun yi Khudri zuliya puuni na la, radiyallahu anhu, Naawuni yɛda be o zuɣu, anna Rasuula sallallahu alayhi wa sallama qaal, Naa baŋ o kadama Naawuni tumo ni o nambo zobo ni o naani puhigu din be so zuɣu ŋɔ ni o yɛliya, Laa darara, Naa miri ka a niŋ so chuuta bee chuuta niŋbu kani. Wala dirara, so mi miri ka o gba niŋ a chuuta bee a bi wuhi so ni o niŋmi so chuuta. Hadiisun hasanun, wee lahabali suŋ n-nyɛ li, Rawaahu Ibn Maaja, wee limam so bɛ ni booni Ibn Maaja la ŋuni n-sabi li niŋ o kundi puuni, wa Daarukutni, ni limam so bɛ ni booni Daarukutni la o gba n-sabi li, wa gayruhuma musnadan, ni bɛ gba zaa, ni limam shɛba ban gba zaa ha mali kundinima ka bɛ boondi li musnad bee limam shɛba ban gba zaa deei li ba, bɛ gba deei li mi ka di nyɛmi bɛ zaa wumlila ban yɛli lala yɛtɔɣili ŋɔ maa sani. Wa rawahu Malik fi Muwatta, ka limam Maliki gba zaa sabi li niŋ o litaafi shɛli puuni. Wa rawahu Malik fi Muwatta, ka limam Maliki gba zaa sabi li niŋ o litaafi shɛli puuni bɛ ni booni Muwatta la, mursalan, ka di nyɛmi lala niri maa ŋun bi wumla anabi zinli zuɣu, o wumlila o sɔhibe kpee sani. An Amrun, an Amrin, ka di nyɛmi Amr n-deei lahabali maa bun Yahya, Yahya dapalila. An abiihi, ka o mi gba deeri li o ba sani, Yahya ŋɔ deeri li o ba sani, ani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ni Anabi Anabi Muhammad, Naawuni nambo zuɣu ni o naani puhiri bɛ so zuɣu ŋɔ, o sani ka o wum li. Fa askata Aba Sa'idin, wee o ŋun ni deeri so shɛli maa puuni, bɛ bi boli Aba Sa'id al-Khudri, ŋun wum li Anabi sani maa, bɛ bi boli o yuli di puuni. Wa lahu turkun yukawwi. Wee di mali so shɛŋa bɛ ni wum wum lala lahabali ŋɔ maa, ba'daha ba'duha ba'dan, wee ka di nyɛmi di zaa di kpaŋsirila taba n-wuhi ni kamani yɛtɔɣ yindi maa m-bala maa. Hadiisi ŋɔ maa wum laa darara wa laa dirara maa ti ku wumdi ni zuŋɔ shɛba beni o ʒimi ni ŋun bi niŋdi a chuuta, o mi o ni niŋ a binshɛɣu maa di bi niŋdi a chuuta. Zuŋɔ a bi zaŋ a shinshe neeli ka di zɔba n-teei din yiŋ sambani ni. Nyin nyami nyin so ba kom a ti shee man yiŋ sambani maa di yɛn mahigimi. Tɔ lala saha chuuta ka a niŋdi ma maa. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin Al-Fatiha.